Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam Islam, ibadah tidak hanya setakat sembahyang, puasa, baca Quran, zikir. Jadi bekerja adalah ibadah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan manusia dan jin kecuali untuk beribadah. Jadi semua aktiviti kita adalah ibadah. Sehingga kita tidak boleh mengatakan saya di office tidak ibadah, kalau di masjid ibadah. Maka bukan begitu ajaran Islam. Sebagaimana saat kita sembahyang kita ingat Allah, maka di office pun, yang bekerja di hospital pun, yang menjadi polis, tentera pun, yang di laut pun, yang di darat, yang di udara, semuanya adalah ibadah. Hanya saja ibadah ini dibagi pada dua. Ada ibadah mahdhah, pure, tak ada bercampur dengan yang lain. Ada yang dia aktiviti biasa, tetapi kalau disebut nama Allah dia menjadi ibadah. Jadi kenapa orang sakit secara mental? Sebab dia membagi dua. Kalau saya di Masjidil Haram, saya ibadah. Kalau saya sedang umrah, saya sedang ibadah. Tapi kalau saya di office, saya di rumah, saya tidak ibadah. Itulah salah satu sebab kenapa penyakit itu masuk. Bila kita memahami bahwa semuanya adalah ibadah, kita akan menjadi orang yang amat sangat sehat. Kenapa sehat? Sebab kita selalu merasa diperhatikan Allah, bahwa perbuatan kita ini adalah ibadah. Tapi saya perlu juga luruskan, sebab ada setengah orang dia mendengar tazkirah yang saya sampaikan ini dia potong-potong. Sebab banyak sekarang tazkirah itu dipotong 1 minit, 2 menit, diupload di TikTok. Dia tidak full. Dia dengar tazkirah saya, kita di office pun ibadah, putus. Lepas itu bila dengar azan, Allahu Akbar, dia tak ke masjid. Bila ditanya kenapa awak tak di masjid, sebab office pun ibadah. Ini tak betul. Maknanya di office ibadah, kita jujur kepada Allah. Orang kalau dia sedang sembahyang, sedang solat, dia takut bergerak 3 kali, takut memandang kemana-mana, takut berbuat yang tak baik. Begitu jugalah kita berada di office, berada di rumah, berada di jalan, sebab semuanya adalah ibadah. Saya sampaikan kepada anak dan istri saya akan ke Brunei Darussalam, selepas itu saya akan ke Sabah, selepas itu saya akan ke KL, selepas itu saya akan pulang. Selama perjalanan ini adalah ibadah. Maka istri tidak akan bersusah hati, sebab dia tahu bahwa perjalanan ini juga adalah ibadah. Tidak banyak orang yang memahami hidup ini adalah ibadah. Dia anggap ibadah hanya pada yang ritual, pada mahdhah saja. Maka kata Nabi SAW, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqah. Setiap tulang-tulang sendi kita ini ada sedekah. Melangkahkan kaki, bergerak tulang sendi, ibadah. Menatap mata, leher bergerak, ibadah. Langkah kaki, hayunan tangan, kedipan mata, bisikan telinga, lintasan fikiran, detak jantung, semuanya bernilai ibadah. Dengan syarat kita sebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau makan, semua makan. Maaf, cakap haiwan pun makan. Kenapa makan kita ibadah? Sebab makan kita menyebut nama Allah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Maaf, dalam tandas pun ibadah. Tandas najis, kotor, bau. Kenapa ibadah? Sebab menyebut nama Allah. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Kalau kita dengar dengan Allah, merasa diawasi Allah, merasa dipandang Allah, disitulah mental kita sihat. Kalau mental kita sehat, penyakit tidak masuk, setan tidak akan dapat pintu untuk masuk ke dalam. Sebab kita merasa saya sedang beribadah, saya sedang dekat dengan Allah. Keyakinan dalam hati membuat kita sihat secara mental.
badan kita sehat, batin kita pun juga sehat insyaallah. Next. Islam mengajarkan kita ada tanggung jawab. Ada seorang ulama bernama Imam Ibrahim bin Adham. Imam Ibrahim bin Adham melangkah kaki pertama, lepas tu dia langkah kaki kedua, lepas tu dia berhenti, dia undur balik ke belakang. Lalu teman dia bertanya, kenapa tadi masa langkah kaki kedua engkau yakin, tapi bila nak melangkah kaki ketiga tak jadi dan engkau mundur balik ke belakang? Kata dia, di langkah yang pertama saya tahu saya nak buat apa, tapi di langkah yang kedua saya ragu. Maknanya dalam Islam ada tanggung jawab. Setiap nafas kita ni akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Afa khalaqnakum abatha? Apakah kami ciptakan kamu sia-sia? Maka saya melangkah ke Brunei Darussalam, diminta Allah tanggung jawab, untuk apa engkau pergi Abdul Somad? Saya ingin menyampaikan ayat-ayat Al-Quran, menyampaikan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita menganggap hidup kita ini adalah tanggung jawab, di situ salah satu sebab mental kita menjadi sehat. Bismillahi tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwata illa billah. Semua nanti akan ditanya di hadapan Allah. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Apa yang berbisik-bisik di dalam hati pun akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Innas sam'a, pendengaran, wal basar, pandangan, wal fuad, hati dan pikiran. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua akan disoal, semua akan ditanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mulut tak boleh menjawab. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, mulut terkunci. Wa tukallimuna aydihim, tangan yang akan menjawab. Wa tashhadu arjuluhum, kaki akan bersaksi. Bima kanu yaksibun. Jadi kalau begitu kita memahami hidup, insyaallah mental kita akan sihat. Kenapa sihat? Karena segala gerak, segala langkah, segala aktiviti kita merasa saya akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Selalu merasa bahwa untuk apa ini saya buat? Nanti kalau saya buat ini ada tak manfaatnya di hadapan Allah? Kira-kira saya buat ini baik apa tak baik? Sekarang banyak orang berbuat apa yang dia mau saja. Dia mau, dia buat, dia tulis, dia posting. Selepas itu dia menyesal. Kalau orang tidak marah, dia terus dalam perbuatan yang tidak baik, maka semua diminta tanggung jawab di hadapan Allah. Maka kata Nabi, kullukum ra'in, setiap kamu adalah pemimpin, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih, kamu akan diminta tanggung jawab. Saya pemimpin, saya diminta tanggung jawab tentang yang saya pimpin. Yang saya pimpin adalah mata saya, telinga saya, mulut saya, tangan saya, kaki saya. Maka saya menjadi makhluk yang bertanggung jawab di hadapan Allah. Mas'ul, mas'ul diambil dari kata sa'al. Sa'al sudah jadi bahasa Melayu soal. Mas'ul disoal, ditanya. Sehingga setiap langkah kita ini, kita berfikir, ini baik apa tak baik, ini betul apa tak betul, ini menurut Quran benar atau tidak, ini menurut sunnah Rasulullah. Disitulah mental kita sihat. Penyakit mental masuk daripada lalai, lupa. Ketika kita lupa, disitulah pintu setan masuk. Bila kita ingat, hubungan kita dengan syaitan itu min syarril waswasil khannas. Was-was berbisik, khannas, khannas bersembunyi. Macam kucing dengan tikus. Tikus bersembunyi ketika ada kucing. Bila kucing pergi, dia keluar. Maka bila hati berzikir, ingat saya sedang beribadah, saya bertanggung jawab, saya akan disoal, ditanya Allah, dia menjauh. Bila kita lalai, dia keluar. Maka hati tidak boleh lupa, hati tidak boleh lalai. Apakah Ustaz Abdul Somad 24 jam pagi, petang, siang, malam tak ada lupa? Saya manusia biasa, saya boleh silap, saya boleh lupa. Selepas lupa saya balik, astaghfirullahalazim. Oh, saya lupa tadi, saya silap tadi. Saya tidak lupa, saya tidak silap, saya tidak salah.
Di saat itu kita sedang salah. Al-insan, manusia, makanul khata' wan nisyan, tempatnya lupa dan salah. Manusia, manusia diambil dari kata nasya. Nasya artinya lupa. Masumiyal insanu bi insanin illa linisyanihi. Manusia itu dinamakan manusia kerana dia lupa. Karena lupa itulah dia disebut manusia. Tapi ada yang lebih parah lagi, lupa nama, lupa kampung, lupa anak, lupa isteri, itu namanya amnesia. Nah, kita ni tak sampai ke situ, masih setakat manusia. Lupa janji, lupa cakap, lupa. Karena lupa inilah kita disuruh beristighfar. Sebab apa? Astaghfirullahalazim lupa, astaghfirullahalazim silap, astaghfirullahalazim salah. Jadi kalau kita sedar dengan ini, kita cepat balik. Balik itu bahasa Arabnya taba yatubu taubat. Maka orang yang balik kepada ingat, dia taubat. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Keluar daripada tandas, bacaannya ghufranaka. Ghufranaka, ampunkan saya, ampunanmu untuk saya. Apa yang kita buat dalam tandas? Kenapa keluar daripada tandas kita minta ampun dosa? Ulama mengkaji hadis yang pendek ini tapi pembahasannya panjang. Kerana di dalam tandas lidah kita tidak berzikir. Lidah yang gunanya diciptakan Allah untuk subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dalam tandas tak boleh berzikir. Sehebat-hebatnya manusia tak boleh berzikir dalam tandas, tak boleh menyebut nama Allah. Bila dia keluar dari tandas, dia minta ampun kepada Allah. Ampunkan saya ya Allah, kerana di dalam tandas tadi lidah saya tak berzikir, maka saya tebus di luar tandas. Ghufranaka, ampunkan saya. Kalau kita sedar secara mental, insya Allah mental kita sehat walafiat. Next. Kita bekerja tidak boleh sendiri, mesti ada teamwork. Ada orang tua yang bijaksana, Abu Bakar Siddiq. Ada anak muda yang kuat, Umar bin Khattab. Ada anak muda yang smart, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ada orang kaya yang dermawan, Utsman bin Affan. Ada perempuan yang bertenaga membawa makanan naik ke atas Jabal Sur, namanya Asma. Jadi cuba golongkan diri kita ni masuk ke dalam mana? Abdul Somad, engkau orang tua. Oh, kalau begitu saya Abu Bakar Siddiq. Oh, kamu anak pemuda belia. Oh, kalau begitu kamu adalah Umar bin Khattab. Kamu cerdas, smart. Oh, kalau begitu Ali. Saya ni kira-kira masuk yang mana, Ustaz Somad? Kamu tua? Tidak. Muda? Bertenaga? Tidak juga. Kaya? Tidak juga. Pandai? Tidak juga. Kuat? Tidak juga. Kalau begitu masuknya ke Abu Lahab. Nauzubillah. Jadi kita ni dah dibagi Allah Ta'ala masing-masing ada pos kita. Innallaha idza ahabba 'abdan ista'malahu. Kalau Allah sayang kepada seorang hamba, maka dia pakai hamba itu untuk beramal. Allah sayang kepada saya, dipakai Allah Ta'ala saya untuk beramal. Kita ni semua tidak ada yang bodoh, tidak ada yang kekurangan. Semua pasti ada kelebihan yang dibagi Allah Ta'ala. Saya tengok-tengok Ustaz Somad tak ada kelebihan. Ada, lebih hitam. Kita ni mana ada kekurangan? Kalau kita pandang lebih. Tapi kalau kita tengok kurang duit, kurang kaya, kurang comel, kurang elok. Tergantung kita memandang lebih atau kurang. Maka kita tengok pada pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada diri kita. Kita merasa kita ni sudah dilebihkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memandang orang pun begitu juga. Nabi SAW sendirian boleh. Innama amruhu idza arada syai'an ayakula lahu kun fayakun. Tapi kenapa Nabi ada teamwork? Ada Abu Bakar Siddiq, ada Umar bin Khattab, ada Utsman bin Affan, ada Ali bin Abi Talib. Translator yang terjemahkan bahasa Arab ke bahasa Yahudi ada, namanya Zaid bin Sabit.
ada yang menolong tunjukkan jalan. Ini jalan daripada kota Makkah ke kota Madinah. Kalau jalan biasa yang kita tempuh, nanti kita ditangkap oleh Abu Jahal, Abu Lahab. Mesti ada yang menunjuk jalan. Namanya Abdullah ibnu Uraiqid, tak Islam. Abdullah ibnu Uraiqid tak Islam. Tapi kerana dia tidak memusuhi Islam, maka boleh dipakai pengetahuan dia untuk menunjukkan jalan. Maka kita mesti bekerja sama, dan kita menganggap orang ini adalah lebih. Saya boleh bercakap di sini dengan suara yang lantang, yang kuat, semua tuan-puan boleh mendengar. Itu bukan kerana kelebihan saya, tapi kerana kelebihan mereka yang ada di atas sana. Kalau mereka jahat aja sikit, mereka matikan, hilanglah nyawa Abdul Somad. Nyawa saya di sini letaknya, pada suara. Jadi saya tidak melihat kelebihan ada pada diri, tapi ada kelebihan pada orang lain yang menolong kita. Maka di saat itu mental kita menjadi sehat. Tapi kalau kita merasa sayalah, padahal Nabi Muhammad SAW selepas itu dia bagi kerja. Siapa yang tidur di tempat tidur Nabi? Sayyidina Ali. Siapa yang naik ke atas? Abu Bakar As-Siddiq. Siapa yang membawa berita di kota Makkah, mencari mana Muhammad SAW, mana Abu Bakar, kenapa hilang? Berita ni mesti dibawa ke atas Abdullah. Siapa yang bawa makanan? Asma. Siapa yang membawa kambing bagi makan di bawah? Ada seorang lelaki bagi makan kambing supaya kalau nampak ada kafir musyrik jahiliyah nak tangkap, bagi kod. Ini ada yang datang. Siapa pula yang menunjukkan jalan? Ini kita bagi-bagilah. Cuba tengok perjalanan ini dengan perjalanan Isra Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Cukup Nabi Jibril Burak, cukup. Sebab ini perjalanan langit. Perjalanan langit tak perlu banyak-banyak. Nabi Jibril Burak. Tapi kalau perjalanan bumi, kita perlu bekerja sama dengan orang. Jadi kalau puan tengok ada kawan, dia tak ajak kita bekerja sama, mungkin dia nak perjalanan langit. Kita kalau bersama-sama, mental kita sihat. Menganggap orang lain menolong kita, dan kita saling tolong menolong. Disitulah kita akan sihat. Kenapa? Karena kalau kita terlampau pada mental diri kita yang merasa lebih, rupanya kita tak ada apa-apa, kita letih. Manusia ini bukan letih badan, letih mental. Kalau letih badan, kita tertidur. Tapi kalau letih mental, itu nanti berakhir pada stres, depresi, anxiety, bunuh diri. Sebelum itu senyum sendiri. Nah, kalau nak senyum, senyumlah, tapi ada orang, jangan senyum sendiri. Maka saya bagi tugas. Nanti kalau kita nak pergi jauh, ada yang ambil gambar, ni ambil gambar. Ada kameramen, ada editing, ada uploading. Oh, Ustaz Abdul Somad kami tengok malam tadi bersama bikers di Bandar Seri Begawan. Yang belum tahu berarti belum tengok Instagram Ustaz Abdul Somad. Sempat juga Ustaz Abdul Somad upload gambar-gambar tu di Instagram. Bukan saya yang upload, ada tim yang upload. Oh, patutlah saya selalu DM, saya selalu kirim message, saya selalu komen, Ustaz tak balas. Memang saya tak tahu password. Password saya bagi pada admin. Kenapa? Saya tahu diri saya. Kalau saya baca ada haters, dia attack saya, dia hamun saya balas. Maka supaya saya tak balas, saya tak tahu password. Tapi bukan berarti saya tak tahu isi itu, tahu, saya buka juga. Tapi saya lupa, saya cepat dilupakan. Ada beberapa komen yang saya ingat, ada beberapa komen. Ustaz, jadikan saya yang kedua, kata dia. Nah, itu saya ingat sedikit.
Macam mana Nabi SAW? Kata sahabat Nabi, ya Rasulullah, saya yang akan berburu. Bila mereka musafir sampai ke tengah gurun pasir, saya yang akan berburu mencari makanan kita ya Rasulullah. Ya. Kata yang satu lagi, saya yang akan menyembelihnya dan saya yang akan membersihkan, membasuhnya. Baik. Kata sahabat, saya yang akan memasaknya ya Rasulullah. Baik. Kata Nabi, kalau begitu saya yang akan mencari kayu bakar. Cobalah tengok, sehat mental kita kalau kita merasa bersama-sama. Walaupun dia Nabi, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Sayyidul Awwalin wal Akhirin, dia tidak mengatakan kamu cari berburu, kamu sembelih, kamu cuci, kamu bakar, kamu masak, saya yang akan menghabiskannya. Kita bekerja sama, kita adalah teamwork yang baik. Ini saya ambil dari kitab Ar-Rahiq Al-Makhtum. Saya tidak pernah merasa sendiri. Kalau saya pergi ke Brunei Darussalam, ada tim yang bekerja sama, yang mengatur semua. Ustaz Abdul Samad, bolehkah kami dapat jadual di masjid di sini, di office di sini? Sila bagi tahu tim ya. Ini ada tim Ustaz Abdul Samad di Brunei Darussalam, ini numbernya. Supaya saya tak letih secara mental. Sebab kalau saya yang menjawab, saya letih. Semua meminta, daripada Aceh sampai ke Papua, sampai ke Sabah Sarawak. Bila saya angkat semua, letih. Maka saya bekerja sama. Ustaz Abdul Samad, bolehkah di office kami? Ini ada number tim, minta ke dia. Sehingga orang bercakap, Ustaz Abdul Samad tu sebenarnya baik, timnya yang tak baik. Oke, next. Profesional. Jadi ada namanya Anas bin Malik, umur 20 tahun. Anas bin Malik menyiapkan kain Nabi, selipar Nabi, sajadah Nabi, mengawal Nabi. Ada lagi namanya Zaid bin Sabit, ta'allamtuhu wa hadzaqatuhu. Saya belajar bahasa Hebrew language, bahasa Ibri, bahasa Yahudi. Berapa lama? Nisfa syahrin, setengah bulan. Dialah yang menterjemahkan Yahudi Bani Nadir, Yahudi Bani Quraizah, Yahudi Qainuqa, Yahudi Khaybar. Ada lagi namanya Muaz bin Jabal, dia umur 20 tahun. Ada lagi nama sahabat Nabi Abdullah bin Abbas, masa Nabi meninggal umur 15 tahun. Jadi mereka adalah pemuda-pemuda belia-belia yang di zaman Nabi. Jadi jangan kita bayangkan yang bersama Nabi itu adalah orang yang tua-tua. Mereka adalah orang-orang muda yang bersemangat. Berapa umur Abdullah bin Abbas? 15 tahun. Berapa umur Muaz bin Jabal? 20 tahun. Berapa umur Zaid bin Sabit? 20 tahun. 21 tahun. Muda. Dulu mereka umur-umur belia ini kalau ditanya, Abdullah bin Abbas, Muhammad Al-Fatih menaklukkan Konstantinopel 19 tahun. Panglima perang Nabi Usamah bin Zaid 18 tahun. Pemuda sekarang kalau ditanya, umur kamu berapa? 19 tahun. Apa yang sudah kamu taklukkan? Menaklukkan hati dia. Apa ini? Jadi dari muda, kata pepatah orang Melayu di kampung saya, dari kecil terlonjak-lonjak, sudah besar terbawa-bawa, sudah tua terubah tidak. Dari kecil terlonjak-lonjak dia untuk menjadi seorang yang profesional. Selepas itu dia terbawa-bawa, selepas itu terubah tidak. Yang baik maupun yang buruk dibiasakan dari kecil. Ustaz Abdul Samad, kalau boleh tahu, Ustaz dari kecil dulu apa yang terlonjak-lonjak? Ini rumah saya, sebelah rumah tu kedai tempat jual minyak gula. Jadi kalau mak saya suruh saya beli gula, cuba beli minyak, beli gula, itu 1-2 jam tak balik. Sebab saya bercerita dengan orang yang ada di situ. Jadi dari kecil saya ini memang sudah bercerita. Bila rehat di sekolah, rehat, kami pun pergi ke bawah pokok kayu, saya duduk. Kawan-kawan saya itu berkeliling mendengar cerita saya. Sampai datang cikgu marah. Kenapa kamu lambat?
Sebenarnya cikgu tu cemburu sebab kawan saya lebih suka dengar saya daripada dia. Jadi anak-anak kita tu dari kecil kita dah nampak dia ni nanti. Itulah orang-orang putih itu hebatnya. Dia boleh tahu dari kecil anak ni kemana arahnya sehingga dia boleh arahkan. Anak saya ni kemana-mana bawa jarum, Ustaz. Mungkin dia nak jadi doktor. Anak saya ni suka mandi ke sungai, berarti dia nak jadi angkatan laut. Anak saya ni kemana-mana bawa pemukul. Dua kemungkinan. Kalau dia smart, dia jadi hakim. Kalau kurang smart, jadi tukang. Jadi dari kecil itu dah nampak kemana bakat anak-anak kita itu, insyaAllah. Jadi kita profesional di bidang kita. Jangan bekerja pada sesuatu yang kita tak suka. Itu menyebabkan kita tertekan. Sebab kita tak suka. Ustaz Somad, apakah anak Ustaz paksa dia pergi ke Kaherah belajar lalu dia jadi Ustaz macam Ustaz Somad? Tidak. Saya tak paksa anak saya untuk jadi macam saya. Kalau anak saya tak suka bicara depan orang banyak, dia hanya suka berdua dengan komputer, saya akan masukkan dia ke fakulti komputer jadi programmer. Sebab kalau saya paksa dia bicara depan orang banyak, keluar keringat sejuk, dia stres, dia depresi. Jangan menekuni sesuatu bekerja yang kita tak suka. Kalau kita suka, kita menikmati. Kalau kita suka, kita fresh. Kalau kita suka, kita merasa nikmat dengan apa yang kita lakukan. Jadi jangan heran kalau ada jamaah tanya, Ustaz ada kuliah subuh, ya, ada kuliah duha, ya, ada kuliah zuhur, ya, ada kuliah petang dengan puan-puan, ya, ada kuliah malam tazkirah, ya. Kadang satu hari 5. Kalau tak ada kuliah, saya sakit. Bila di rumah, sakit kepala lah, demam lah, flu lah. Tapi kalau saya jumpa dengan orang banyak, saya sihat. Jadi kalau ada orang nampaknya Ustaz macam sakit, sebab saya belum pegang mikrofon. Bila saya dah pegang, saya sihat. Kita menikmati. Jangan sampai kita bekerja yang kita tak suka. Sudahlah di rumah kita tertekan. Kenapa? Rupanya kita nikah dengan orang yang kita tak suka. Di office pun kita tertekan. Rupanya kita bekerja yang kita tak suka. Sebabnya dulu kita sekolah di fakulti yang kita tak suka. Bila lagi kita menikmati hidup? Maka tanya baik-baik. Ini semua adalah profesional. Baik, next. Tolong kalau waktu habis bagi tahu Ustaz. Sebab saya suka bercakap ni. Bila saya suka, saya tak terasa waktu berjalan. Rupanya jamaah sudah, ini bilalah selesainya. Macam mana Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh solat? Sebab hubungan kita dengan Allah ini solat, connecting, jangan sampai putus dengan Allah. Umur 7 tahun. Kalau 7 tahun sembayang, maknanya umur 5 tahun sudah hafaz surah-surah pendek. Tapi saya bukan ustazah, saya ni bukan muallimah, saya ni bukan profesor. Macam mana mengajak anak? Ajar sambil memasak pagi atau sambil buatkan tea pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. 3 kali, 4 kali, 5 kali baca, terakam dalam kepalanya, dia hafaz. Anak akan ikut apa yang kita buat. Ayah sambil drive kereta, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Sama yang didengar di dapur, sama dengan yang didengar di kereta, sehingga dia sama. Jangan sampai lain yang dia dengar. Pagi dia dengar, di kereta dia dengar pula, kiamatlah dunia. Macam mana kita nak anak-anak kita penghuni surga? Anak cermin orang tua. Apa maksud anak cermin orang tua? Saya kalau bercermin di depan cermin, maka saya menengok diri saya yang sebenarnya. Itulah cermin. Cermin bukan Instagram. Sebab Instagram ada filter. Berapa banyak orang di Instagram putih, leher hitam.
Sebab Instagram bukan cermin. Yang jujur adalah cermin. Maka anak adalah cermin kita. Tolong kalimah yang tadi jangan tuan bawa ke rumah cakap pada istri. Nanti dia tak marah pada tuan, dia marah pada saya. Oke, next. Menutup aurat. Kalau nak mental sihat, hubungan dengan Allah jangan putus. Matahari belum terbit, as-salatu khairam minan naum. Naumnya pendek. Sebab banyak orang ditanya, engkau tak sembahyang subuh tadi? Tidak. Kenapa tidak? Muazzin tu salah. Kita selalu menyalahkan orang lain. Macam mana muazzin dekat rumah kamu? As-salatu khairam minan naum. Bukan salah muazzin, salah kita. Maka kita perbaiki dengan cara apa? Jangan putus solat, selepas itu tutuplah aurat. Alhamdulillah, Brunei Darussalam, Darussalam, dar rumah, salam selamat. Siapa yang datang ke Brunei Darussalam, selamat matanya daripada menengok orang yang tidak menutup aurat. Tertutup semua di jalan, di bandaraya. Bersyukur kepada Allah. Cuba di tempat lain kita tengok, saya ni ustaz, pakai kopiah, pakai baju, pakai sorban, nak bagi tazkirah, didudukkan di hotel macam-macam manusia datang. Ada yang baju belum selesai dijahit dah dipasang. Alhamdulillah kalau saya tazkirah di Brunei Darussalam memang betul-betul salam selamat mata. Kalau mata kita menengok yang elok, hati kita pun elok. Sebab hati ini, mental tu letaknya di sini. Mental yang di sini ini, itu dia dapat informasi daripada telinga. Inna sam'a, telinga. Apa yang didengar? Kalau yang didengar elok, ke sini pun elok. Wal basar, kalau yang ditengok elok, maka di sini pun elok. Sama' basar, telinga, mata. Maka kalau telinga elok, mata elok, hati pun elok. Tapi kalau yang didengar tak elok, yang dipandang tak elok, yang dimakan tak elok, hati ikut jadi tak elok, disitulah letak sakit mental. Badan mungkin lebih sihat, tapi mental sakit. Kalau di Arab namanya mustashfan nafsi. Mustashfa tempat sihat, nafsi diri, tempat menyihatkan diri, rumah tempat menyihatkan diri, tempat ada orang-orang yang sakit secara mental dikumpulkan, diobati secara diri. Itu kalau kita masuk ke sana, secara fizik badan mereka lebih sehat daripada Abdul Somad. Kalaulah puan menengok orang-orang maaf yang gila, duduk dia dekat saya, ditanya secara badan mana yang sehat, mungkin puan-tuan akan mengatakan dia sehat, Ustaz Somad yang sakit kalau menengok badan. Tapi fikiran tak sama dengan badan. Banyak kadang orang yang secara badan dia sihat, tapi fikirannya sakit. Dari mana kita tahu? Senyum dia tengok sekali senyum. Bila kita tengok, kalau ada orang senyum 2 kali masih sihat, tapi bila ditengok senyum, bila tengok senyum, kita lama-lama takut. Apa ni masalah? Orang berbicara ketika ada orang, tapi kalau ada orang berbicara sendiri, tak ada orang pun bercakap, ini terjadi sesuatu dalam fikiran. Fikiran dia sedang berbicara sendiri. Maka hubungan pertama, salat, connecting dengan Allah, dan mata mesti menengok yang baik. Next. Ini ke ini? Ini bukan pilihan untuk tuan. Ini pilihan untuk puan. Ini perlu saya luruskan. Ini pilihan untuk puan, apakah nampak muka atau bercadar. Dua-duanya sunnah. Istri saya tanya, Ustaz Abdul Somad, iya, apakah saya bercadar atau bertudung saja?
saya serahkan pada kamu. Kalau kamu nak bercadar, istiqomahlah. Kalau kamu nak bertudung saja pun boleh, tak baik, tak apa-apa, baik. Jangan berkelahi yang bercadar dengan bertudung. Nanti yang gelak, yang tak berbaju. Yang dah bertudung, alhamdulillah. Yang bercadar, alhamdulillah. Untuk yang gadis-gadis, maaf, yang cantik-cantik, yang comel-comel, elok bercadar. Sebab kalau tak bercadar, pergi ke tempat makan, banyak tuan-tuan salah suap. Elok bercadar. Kenapa Ustaz tahu? Saya ni pensyarah 11 tahun. Dari 2008 hingga 2019 saya pensyarah di Universiti Islam Sultan Syarif Kasim. Saya suruh supaya pelajar-pelajar, penuntut-penuntut yang cantik-cantik kalian bercadar. Supaya apa? Supaya saya fokus mengajar di depan. Ini supaya apa? Ini menjaga. Perempuan tertutup itu bukan menjaga dirinya. Untuk apa saya tutup muka saya? Apa? Perempuan yang menutup wajahnya bukan menjaga dirinya, tapi menjaga mata lelaki. Kalau ada lelaki mengatakan kamu cantik kepada perempuan, tanya dulu lelaki itu, apakah kamu ayahnya? Kamu cantik, berarti anakku. Apakah kamu abangnya? Kamu cantik, berarti adiknya. Apakah kamu datuknya? Kamu cantik, berarti cucunya. Apakah kamu pamannya? Kalau bukan ayah, bukan pakcik, bukan datuk, bukan abang mengatakan kamu cantik, berarti dia krokodil. Next. Janganlah mereka menampakkan perhiasan. Apa makna menampakkan perhiasan? Menampakkan tempat cincin. Itulah dalil menutup tangan bagi yang meyakini menutup. Tapi dalam mazhab Syafi'i boleh nampak tapak tangan, zahiruha wa batinuha. Ini batin, ini zahir, boleh nampak. Lalu kemudian pendapat dipilih oleh Imam At-Tabari, Imam Al-Qurtubi, Imam Zamakhsyari bahwa muka dan tapak tangan, belakang tangan boleh nampak. Itulah maka orang Melayu pakai baju panjang, baju kurung. Di kampung saya namanya baju kurung. Saya ditanya, Ustaz Somad, ya, kenapa baju Melayu ini disebut baju kurung? Saya nak jawab tak tahu, tak sedap. Profesor takkan tak tahu. Dia tanya, Ustaz, ya, kenapa baju ni baju kurung? Sebab dia mengurung aurat. Oh, iya katanya. Orang tu percaya pula. Iyalah dia mengurung aurat. Pinggang tak boleh berbentuk, kaki betis tertutup, lengan tertutup. Alhamdulillah. Maka Melayu adalah Islam. Melayu Islam. Melayu tanpa Islam hilang menya, tinggal layunya saja. Minangkabau Islam. Minangkabau tanpa Islam hilang minangnya, tinggal kabau. Islam. Satu hembusan nafas, adat istiadat tak hilang dan agama sejalan. Tak semua suku begini. Ada suku kalau dia pakai adatnya, agamanya tinggal. Tapi Melayu alhamdulillah antara pakaiannya Islamik dan sesuai dengan ajaran. Mudah-mudahan kita tetap hilang, tak Melayu hilang di bumi. Kenapa? Karena sejalan dengan agama. Next. Menurut pendapat mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, sesungguhnya wajah dan kedua tapak tangan bukan aurat perempuan. Next. Pendapat yang rajih, yang kuat, ini saya nak tunjukkan bagi supaya jamaah ni jangan ikhtilaf. Maka di tempat bekerja, perempuan, lelaki tetap jaga dengan baik. Next. Dalam kitab Al-Muwatta disebutkan seorang perempuan boleh
makan bersama lelaki yang tidak mahram. Jadi kalau kita makan di satu bilik yang tidak dipisah antara lelaki dengan perempuan, ada perempuan di situ makan, ada lelaki, perempuan ini dengan lelaki dia, dengan suami dia, boleh. Bukan berdua-duaan lelaki dengan perempuan. Apa makna boleh? Maknanya waktu dia makan, dia memegang makan, tangan dia nampak. Maknanya waktu dia makan, mulut dia terbuka, tak akan dia masukkan dari bawah. Itu menunjukkan, kata Imam Malik dalam kitab Muwatta, menunjukkan bahwa tangan dan muka boleh, tapi bagi yang menutup elok. Kalau untuk zaman sekarang yang muda belia, saya anjurkan, saya sarankan, baiklah menutup untuk menghilangkan fitnah. Apalagi di situ, di tempat kenduri walimah banyak lelaki, puan membawa anak gadis, elok dia tutup. Kalau segan pakai cadar, pakai niqab, dia pakai mask, tutup supaya apa? Supaya elok. Jangan sampai lelaki-lelaki ini yang mata dia liar menengok anak gadis orang, meniti air liu, menengok bini di rumah, meniti air mata. Itu kata orang kampung saya. Terus ini tak elok ditunjukkan. Terus yang tadi itu lalukan saja cepat. Saya sangka yang berhormat menteri tak ada. Itu ada gambar tu. Udah lalu yang tadi. Okey, next. Itulah yang cepat. Ada dua kelompok manusia yang aku belum pernah menengok dia lagi, kata Nabi. Di zaman Nabi dia belum ada lagi, tapi dia ada sekarang ini. Kelompok yang membawa cemeti cambuk seperti ekor kuda, mereka pakai untuk memukul manusia. Yang kedua, perempuan yang berpakaian, nisaun perempuan, kasiyatun berpakaian, ariyatun berpakaian tapi macam tak berpakaian. Semalam saya dari Pekanbaru Riau 1,5 jam ke Jakarta. Dari Jakarta ke Bandar Seri Begawan 2 jam lebih. Sampai di Jakarta, turun di airport. Maaf cakap. Beberapa perempuan muda mengantar ibu bapa dia berangkat umrah. Pakai baju panjang tapi yang tipis jarang. Saya sebagai ustaz tercakapkan juga di belakang. Saya kata, apalah ini mengantar umrah tapi pakai baju macam ini. Memang sengaja saya kuatkan biar dia tengok ke belakang. Seorang ibu, seorang ayah diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Umur anak 18 tahun dibagi seluar umur 8 tahun. Menjerit celana. Ustaz Samad bercakap macam tu senang je sebab dia tak ada anak perempuan. Anak saya yang pertama Mizyan Hazik Abdillah. Anak yang kedua Sami Ahmad Mesbahi Ibadillah. Memang keduanya lelaki. Tapi anak saudara saya, kemenakan saya, anak adik saya perempuan. Macam anak saya. Maka saya bagi tahu, jangan pakai baju sempit, celana pendek, jangan. Kecil lagi, matadika, belum lagi masuk sekolah masa tu. Bila dia dengar saya datang, dia dengar saya horn, lari ke bilik mencari kain. Bersalam dengan saya pun takut. Bila awal-awal dia sekolah, saya datang salam takut. Kenapa? Tak mahram, tak muhrim. Yang betul mahram. Muhrim artinya orang pakai ihram. Mahram artinya mahram haram untuk dinikahi. Jadi yang tepat mahram, maka kita biasakanlah dia menutup aurat dari kecil supaya terbiasa. Sebab nanti kalau sudah besar, na'udzubillah, ada saja alasan-alasan. Ini kesehatan mental. Mental kita itu sehat sebab pintu setan masuk daripada itu. Next. Pemberitahuan. Mohon perhatian para umat, terutama remaja putri yang masih dan seterusnya, supaya jangan pakai
Ini saya ambil gambar di kuil Hindu terbesar di Pulau Sumatera. Saya ambil sebab saya tengok ternyata di agama tak Islam pun tetap disuruh menjaga. Jangan pakai yang tak baik. Tak Islam. Tak Islam pun menganjurkan demikian. Apalagi kita yang Islam. Terus. Maka Allah Subhanahu wa taala tidak menyia-nyiakan amal lelaki dan perempuan. Lelaki dan perempuan dalam Islam sila puan bekerja, aktiviti di office, lelaki pun juga. Tapi sembahyang jangan tinggal, zikir jangan putus, menutup aurat. Saya ni perempuan Ustaz, amal saya sikit. Lelaki boleh puasa, saya tak puasa sebab uzur. Lelaki boleh berjihad, saya tak boleh jihad. Lelaki boleh sembayangnya penuh, saya dalam sebulan tak penuh 7 hari. Betul. Tapi ada amal perempuan yang tak boleh dilakukan lelaki. Perempuan boleh mengandung, perempuan menyusukan anak, perempuan melahirkan, dan tiga-tiganya ibadah. Mengandung anak tu ibadah. Makanya kalau ada orang bercakap, kadang jiran kita ni perempuan yang mengandung, dia yang sakit perut. Apa awak ni tiap-tiap tahun mengandung? Apa tiap cakap? Ini ibadah. Ibadah sembahyang putus, tapi ibadah anak tak putus sampai hari kiamat. Waladun salihun yad'ulah. Apalah engkau ni? Tiap tahun kita jumpa engkau mengandung tiap tahun. Ibadah. Jawab. Next. Apa kata Nabi SAW? Perempuan yang menjaga suaminya dengan baik, melaksanakan kewajiban, maka sama macam yang dilakukan lelaki jihad fi sabilillah. Saya ni director, saya ni orang yang tinggi jawatan di office. Okey, kita boleh ada yang menolong di rumah, ada yang memasakkan. Tapi untuk membawakan, meletakkan, cubalah. Sebab airnya sama, gulanya sama, teanya sama, tapi rasanya beza kalau dibawakan oleh istri. Ini masalah rasa. Rasa tak boleh diwakili oleh kata. Andai saya berusaha merangkai kata untuk mewakili rasa, tentu rasa tak sama. Sebab ini masalah rasa kita, maka bawakanlah. Okey, yang memasakkan di kitchen, di dapur, ada yang tolong memasakkan. Tapi untuk meletakkan, mengambilkan dari sudu ke pinggan mangkuk, dia tengok itu sebagai lelaki, ada sesuatu rasa dalam hatinya. Jangan sampai bila nak Aidilfitri, yang tolong kita, yang masakkan kita, yang cucikan kita balik kampung, yang menangis bukan cuma anak kita, laki kita pun menangis juga. Nauzubillah. Maka ini bagi perempuan amat sangat penting. Supaya apa? Secara mental dia sehat, dengan keluarga dia baik, aktiviti dia di office tidak terganggu. Terus, sesungguhnya Allah memberi izin kepada kamu untuk melakukan, memberikan hajat-hajat kamu. Perempuan boleh. Apa maknanya? Semua tanpa ada pengkhususan. Aktiviti perempuan seperti menuntut ilmu, mencari penghidupan. Perempuan hukum asalnya di rumah, tapi kalau dia bekerja hukumnya mubah, boleh. Mana dalilnya boleh? Sebab Asma memikul makanan unta dan Nabi tidak melarang. Itulah boleh perempuan masuk bekerja, office, berniaga di pasar dan lain sebagainya. Next. Imam ada ketentuan, ada yang mesti dilakukan kalau perempuan bekerja. Tidak meninggalkan kewajiban, izin suami, menjaga akhlak. Kata Syekh Atiyah Sokar, izin suami. Suami yang membagi izin itu memang betul-betul izin, bukan karena terpaksa. Abang, izinkan aku bekerja. Kalau tidak, awas. Itu tak betul. Jadi memang betul-betul
dengan keridhaan dia, pergilah engkau bekerja. Selepas itu jaga akhlak, jaga moral, jaga etik kita, maka baik insyaAllah. Next. Perempuan solat ke masjid. Maka perempuan solat ke masjid. Kalau perempuan saja ke masjid mentalnya sehat, apalagi lelaki. Itu maksudnya. Perempuan lebih baik solat di dalam bilik. Perempuan lebih baik solat di dalam bilik yang sempit. Perempuan lebih baik solat di dalam rumah. Memang betul hadis itu ada, tapi ada satu lagi hadis, la tamna'u ima Allah masajid Allah. Jangan larang perempuan ke masjid. Jadi ke masjid itu mendatangkan ketenangan mental. Lelaki, kenapa Ustaz bahaskan perempuan? Kenapa tak bahaskan lelaki? Sebab yang banyak heboh nih perempuan. Boleh tak boleh ke masjid? Kalau lelaki, memang menurut mazhab Hambali lelaki wajib solat berjamaah ke masjid. Tapi kalau mazhab Syafi'i fardu kifayah. Lelaki yang soleh solat ke masjid. Lelaki yang solat di rumah, lelaki solihah. Jadi kalau ada suami puan yang solat di rumah, sampaikan salam dari saya bila balik nanti. Bang, ada salam dari Ustaz Somad. Apa kata dia? Kata dia abang solihah. Masjid. Bila masuk masjid, tahiyatul masjid. Sampai di masjid berzikir. Sampai di masjid baca Quran. Sampai di masjid i'tikaf. Sampai di masjid turun rahmat Allah. Perempuan dalam masjid tolong duduk, jangan dekat-dekat kawan yang terlampau dekat. Jangan. Sebab kalau ada dekat dengan terlampau dekat, agak-agak jauh sikit. Lelaki memang agak kurang bercakap. Lelaki biasanya di masjid diam saja. Dah lama diam-diam, rupa tertidur. Bercakap pula ke kawan sebelah. Rasa-rasanya tak sah sembahyang Jumat kita hari ini. Kenapa? Khutbahnya satu. Kata kawan dia, khutbah tu dua, engkau tertidur dari tadi. Next. Perempuan boleh ke masjid, tidak memakai wangi yang melampau. Wangi yang melampau. Makna melampau ni dia pakai di halaman belakang, saf paling belakang, lupa imam ayat di depan. Wala ana abidum ma'abadtum wala antum ma'abid. Tak nampaknya simpang lakum dinukum waliyadin. Bukan berarti makna tak boleh pakai minyak wangi ni maksudnya busuk, tak boleh. Sebab Nabi melarang orang makan bawang putih, bawang merah, tak gosok gigi ke masjid. Kata Nabi, man akala basalan, siapa yang makan bawang merah, sauman, makan bawang putih, falyatazil, jangan dekat masjid kami. Makan bawang merah, bawang putih, petai, sambal belacan, tak gosok gigi, ayat kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Pengsan kawan sebelah. Jangan bersolek, solek yang melampau, solek melampau. Masa pasang lampu mati padam, keluar dari bilik sebelah hijau sebelah biru. Ini tidak ada di Brunei Darussalam. Ini yang saya cakapkan nih di kampung saya di Riau. Di sini alhamdulillah. Wahai perempuan, engkau cantik bukan kerana solekmu, bukan kerana bedakmu, bukan kerana lipstikmu, tapi kerana tahajudmu dan munajatmu. Awak ni nampak cantik muda lah. Apa rahasianya? Apa skincare-nya? Aku ni cantik ni bukan kerana make up, bukan skincare. Jadi kenapa? Ini kerana wudu. Oh, jadi awak anggap kami ni tayamum semua. Maksud saya cakap ni jangan melampau juga. Tidak memakai gelang kaki. La yadribna bi arjulihinna. Apa makna gelang kaki? Zaman jahiliyah dipakai gelang kaki yang bergemerincing, kalau dipukulkan ke lantai kerincing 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 kerincing. Kalau lalu dia di belakang,
ini semua jamaah tak fokus lagi ke saya, fokus ke gelang kaki. Tapi kalau ada puan bergelang kaki boleh. Ini maknanya mengambil perhatian orang, memakai pakaian yang melampau. Perempuan tu cantik di bilik dia, di suami dia. Banyak sekarang perempuan cantik bukan untuk suaminya, tapi untuk suami orang lain. Kalau nak keluar, pergi walimah, pergi program-program, macam bidadari turun dari surga. Tapi kalau di rumah, lakinya pun silap-silap baca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tak bercampur dengan lelaki dan perempuan. La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin, tak boleh berdua-dua dengan perempuan yang tak mahram. Muda, jangan menimbulkan fitnah. Tak ada dikhawatirkan dalam perjalanan. Ini saya ambil dari syarah Sahih Muslim. Ini yang dari tadi saya sampaikan itu semuanya ada dalam kitab-kitab. Yang tak ada dalam kitab yang gambar yang kita cepat tadi. Itu dapat saya dari grup WhatsApp. Terus, apa kata Syekh Abdul Majid Salim? Jika kedatangan perempuan itu ke masjid untuk solat dan mendengarkan apa yang baik dalam urusan agama, maka seperti itu adalah afdal.